Kaki Siti Munawaroh sudah mulai terasa gatal setelah banjir 2 hari menggenang permukiman tempat ia tinggal di Desa Jetis Kapuan, Kecamatan Jati, Kabupaten Kudus. Untuk mengobatinya, Munawaroh diantar sang suami berobat menggunakan perahu pada Rabu, 14 Januari 2026. Munawaroh tidak sendirian, dengan ditarik perahu suaminya, Munawaroh duduk di tengah perahu dengan keponakannya Nihayatul Ulia yang juga sakit batuk dan pilek. Keponakannya yang berusia 7 tahun tersebut diserang batuk seraya dengan adanya banjir yang menggenang di Desa Jetis Kapuan. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.